Jesus' name, amen. God is good. All the time. God is good. We pray. God deliver. Bless my people. I see D&G, look who catch it, yuh know. Give God thanks, yuh know. Yeah, man. We ain't put none in deh. Mi put mi hand in claw, look deh. Yuh see it? Yuh cyaan trouble it, yuh know. I will let him go. Yes, family and friend. Good morning, good morning to each and every one. A blessed morning. Yeah. I'm telling yuh now, I'm clean up this crab. Yes, I clean. And I'm going to meet one of my general this morning. I need each and every one to stick and stay with me over and over, over and over again. Put on a little season. One, so some chicken. And this is some all-purpose. Yeah, man. Foreign season dem, yuh know, people. Yeah, man, but mi a go give yuh our all-purpose, yuh know. Maggi. Miss Maggi. Yeah, man, put on Miss Maggi. Right, mi a rub it in, yuh know. And go and soak up some it, yuh know. Yeah. Now eat dem a something do, yuh know, people. Yeah, man, but mi catch it. And if yuh want it, I will look about it for you. But I don't against nobody who eat it. I know my wife love it. Yes, mi people. Yeah, man, di whole area down river today, and mi and some more guests a come. Yes. So when yuh see wah a gwaan, yuh just stick and stay with us. And see wah a gwaan, beautiful lady dem round here. Cut same way. Yeah, man. See down a riverside deh. And morning just begun, so when yuh see wah a gwaan, man. Yeah, yeah. Mi people, see? I shoot, shoot, general shoot, shoot deh with mi. Talk, talk, man. Yeah, man. Shoot, shoot, spear fishing. If fish a one deh. Yeah, man. Yuh see dem a feed fish, try catch fish inna bag. Dem, when dem believe seh fish, watch out. See dem, man. Yeah. No, no, come out. Mi know mi haffi catch one, yuh know. I water box him up, man. So now that mi do fi make it come out, man. Full bag a water now. Full bag a water. Inna bag now, yuh know. We catch one. We catch one deh, yuh know. So, yuh know we go. Yuh done one bag a tea punch. But man, yuh coulda ring up on yuh hand deh. Yuh hand nuh bounce up. Yuh nuh bounce it. Okay. I back mi show up and push the one. Jump on there back. Yes, my people. Yeah, man. My guests arrive right now. Yeah. You can see them. My special, special guests. Look at them now. Look at us. Yeah. And remember that lovely lady here? Bless up yourself. Sister J Cuisine and Lifestyle. Yeah. Big up yourself, Sister J. Yeah, man. Yeah? Yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, General. Yeah, man. From we inna America land, no? Yeah, man, we have to come visit as usual. Yes. Yeah, man. Welcome, yeah, welcome on this side. Every time, every time. Yeah, man, of Cherry Hill Fall. Yeah, well, yeah. Mi love the vibes down here still, so, you know. You ain't no going in water. You're afraid of crocodile, and even though none of I know crocodile water this. Remember seh we did come here and take. We can just go down the road and go buy shorts and something, you know. No. So no problem, you know. You no plan to go in the water. You believe him. You believe him. Yes. Yes. Mr. Walkerton. Yes. Shoot, shoot. Don't talk, talk. That's me. Yeah, yeah. Every time, every time, every time. Yeah. Mr. Walker, you see a lot of you on the channel. Yeah, man. You see this man, people? See you in person. Yeah. This man, yeah, man, a him start di channel fi mi. This man weh yuh look pon yah. Walkerton TV. That's why mi always seh run go over deh and support him. Yeah, man, in general. Yeah, man. Him nuh fi himself alone. Him deh fi each and every one. Yeah, man. Yeah. Original. Sister. Sister J Cuisine and Lifestyle. All right. Bless up yourself. An original boarded, yuh know. Original boarded, and Wayne Wonder, yuh know. Yeah. Artist, yuh know, Wayne Wonder. All right, Mr. Wayne Wonder. Him channel name. Jam Carib TV. Jam Carib TV. Hey. Him have di channel, but him nah do Mi have it built, but mi nuh really do nothing with it, yuh know. But next year, mi a go press it. Mi a go press it next year. Every year. Mi a press di thing next year. Every year. So, people, yeah, man. God is good. All the time. All the time. God is good. We pray. And God deliver. Yeah, man. So yuh know seh, big up yuhself now, seh one ball head deh, don't talk, talk, shoot, shoot, yuh know. Spear fishing, Sharp Man, Yellow, big up unuh self. Yeah. We deh yah. Yeah. Yeah, man, big up Sharp Man and Likkle Dragon. Oh, yeah. And big up Junior Lifestyle and Fishing. Yeah, and One big up Turkey, Outdoor. Sister J Cuisine and Lifestyle. And don't forget about Walkerton TV, di best TV inna London. Yeah. Yeah, man, let mi tell yuh about this man, Walkerton TV. Yeah, man, set mi pon di way. Yeah, man. Bless up Walkerton TV anywhere him go. May di good Lord bless him and keep him. Yeah, man, we go a deh yah same way. Yeah, man, see mi friend dem over deh so a kill one cow. Yeah, man, look. Yeah, man, friend a kill a cow, yeah. See deh. Friend a stab up di cow with di lighter, yuh know. Oh, cow haffi mek noise, man. Haffi mek noise. All right, we deh yah. Yeah, man. Sister and mi bredda, big up yuhself. This is di window man. If yuh need some window fi put in, a dat man yah a window man. So, unu can forward to mi and mi forward to him. Yeah, man. Bless up mi sister. Unu look mi sister. Hi. Yeah, man, mi go and ketch di fire, yuh know. Yeah, man, mi go and ketch up di fire. Go and ketch up di fire. Yes, Shoot Shoot a put on di pot, yeah, man. Put on a likkle colour pon him. Yeah, man. See peas a go inna di pot pon di fire. Yeah, I mek sure we wash, double wash, yuh know. Yeah, man. Yeah, man, it clean. Right now, pot a run go, yuh know. Right inna di pot we deh. See it deh now, people. It's a Shoot Shoot. Oi, man, yuh fall, yuh know. Yes. Yuh know, people don't look at who inna di place. Look at who inna di place. Who yuh a go with now? Who yuh a go with? Yuh know seh Ball will learn mi fi cook today. Alright. No, yuh a learn yuhself fi cook. No Ball learn yuh fi cook nothing. Yuh a learn yuhself fi cook. Yeah, man. And yuh can well and cook. Eh? Mi a cook rice. Yuh a cook rice? Yes. And yuh cook flour fi yuhself? Yeah, yeah, man. I go knead up some flour. See? See? See, man, put this in there. Yes, man, coconut milk. Coconut milk inna di peas. Yes. Ooh. Rice inna pot, yuh know. Yes, we are putting in the rice in the pot. Peas and rice, huh? Yeah, man. Rice and peas, huh? Peas and rice. Yeah, go on. Likkle season and fish dem. Get dem fry up and ting, yuh know. God is good. And some guests, yeah. Yuh know seh mi a do honour fi cooking today, yuh know. Yeah, man. Cook, cook, mi seh today. Straight cook, cook. Yuh know seh, guys, and just stay tuned, yuh know, so when dem start come out a pot, yuh know, wi see dem. And him do the roti. What him do again? Drop in some fish inna di pot deh. Yeah. Yeah, so he's adding the fish to the pot. Yes, Mr. Walkerton, weh yuh a seh now? Well, we're getting some blessing from above. Yes. And I am giving thanks for it, you know. Yes, we can. All right. I am saying that there's a time for everything under the sun. Right. So right now I am having some unpurified rum. This is what you call drunk rubber tea rum. Yeah. Or kulu kulu. That's what I am having right here. And at this moment. Right. Big up Din Din inna London. Big up Chef Gabis. Big up unu self. We deh and we a enjoy we self. One of the day or one of the time, we all gonna be here together. Yeah. So, this is coming from Walkerton TV, the best TV in London. Yes, guys, run go over Walkerton TV and do the thing. And my people, yeah, unu remember, this man Walkerton. Yeah, man. DNG, God is good. Yeah, man, and him put mi pon the road, man. Bless up him all the while, man. Every time. Yeah. Yeah, and mi nah touch the, what dem call it? Kulu kulu. Kulu kulu. Mi just a drink a Coke, yuh know mi a seh? And always, I appreciate DNG, God is good. Man, I watch it faithfully. It's one of the best channels in Jamaica. We can't wait to see it reach a million subscribers. So, hey, mi know seh mi a nuh YouTuber, but unu go and support DNG, God is good, because it's the best YouTuber a Jamaica. Him mi watch straight. Mi nuh watch any of him thing. So, support DNG. Here's DNG, God is good. Big up. Yeah, mi a the driver, you know. Small Coke, no alcohol today, you know. Whole heap a travelling and whole heap a driving, so dem done know the thing. What dem call it that? Yes, people. Yeah, man. I'll give you season a little stir fry, you know. Put that in the pot already. Mr. Shoot Shoot. Yeah, man. Yes, mi people. See wah a gwaan inna it. Watch. Small pot, weh yuh a run a go? Yuh know seh we drop two fish inna it, see mi, but we a make a little sauce. Pineapple. Yuh see the man a pon it? Yuh remember him there? Who cut? DNG, that's a DNG juice, yeah. All right. DNG pineapple soda. All right. Pot. Right. Pineapple sauce. Yeah, man. Okay, guys, so we're gonna be having pineapple sauce with our fish. Yeah, man. Mad. DNG pineapple sauce. Yeah. Ready? All right. Yeah, man, see wah a gwaan? Look a red stripe. Yeah, not too much. Yeah, all right. Nuh jump, come out. Di scent won't come out of it, yuh know. Set yuh face, man. Yeah, man, di scent will come out. Yuh want it, yuh know. This way put it fi come back. Yuh know, make sure yuh nuh touch it. Mm-hmm. Yuh have to watch it, man. Yeah, man, see wah a gwaan. What, keep watching him, yuh know, man. Yuh can't look away, man. Yuh have to watch him. Him nuh stop him breath, yuh know. Don't be, don't be. All right, mi king. Yeah, what? Powder season. Yuh nuh powder up yet, yuh know. But go on. Yes. Yeah, man. Yeah, man. It tastes good, man. Yeah, man, put seasoning in, man. Yeah, man. Nice, that one. Yeah, man. Just likkle seasoning mi a put in there. Yeah, it nice. I mek mi taste it again when yuh put di seasoning. Yeah, no. But di sauce. Boy, DNG. It's DNG secret sauce. I've never seen anybody pour pineapple soda into a pot and then pour Red Stripe, Red Stripe beer into it. Yes. And mi a tell yuh, it bad. And Grace tomato ketchup. It bad and Grace tomato ketchup. It bad. All right. It bad, man. Mi a tell yuh, it really good. Round three fish mi steam, all right. Yeah. Put more in there fi dem. Only fried fish mek mi like. Oh, all right. No, no. The other one, yeah, nice spot. Just put the pipe. Put the pipe there. It good, man. Pull one a di fork. Yeah, no need this one. No, man, don't put it, no, we tek up one a di fish, di fish. Yeah. Hmm? No, yuh just, when yuh come back. Yeah, come back. Yeah, it don't matter. Either way, it don't matter. Yeah, man. It don't matter. Thanks, I appreciate it. Yeah, man. All right. Yeah, better mi tek it, 'cause I want to, 'cause mi get drunk and tek two. Miss, miss, yuh want the fried fish? This one here, get all the time to get up. Okay, okay. Look here. Yeah, but if yuh drink, there's a part there, people. Yeah. Eh? The part in the same one. Oh. Mine? Yeah, up in the part. Up in the part, eh? Look at my delicious rice and peas and chicken. That deep sea. What yuh call it? Snapper fish, right? Deep water snapper. Okay. Give thanks and praise. Yeah. A big pot, innit? Hmm? Mm-mm. Not necessary. Oh, yeah, yeah. So when next big pot deh? Go see inna di pot deh. This one? Di pot side a yuh. This one? Di pot underneath deh. Bend up, man. Yuh want to? No, nuh give her to. Eh? 'Cause not, the engine nah go share if I seh yuh do it. Mi a try tell yuh. Put one fork. Okay, it a run? No, it nuh run so long, no. Go, go. Bad. 1,000 out of 100. Good. 1,000 volt of food. Wicked. I tell yuh. Bad. All right, my people, isn't it, people? Yeah, man. Yeah, man, a one of us from America. Yeah. Yeah, man. Mr. Walkerton brother. Yeah. Yeah, man, him always support DNG God Is Good. 100%. Remember Sister Life Cuisine, remember her, you know, man. Him just remember her and go over there, you know, man. Tell dem seh, a DNG unu come from, you know. That's right. Yeah, man, come over there. Yeah, man. Yeah, man, you know, people, all of us, unity is strength. Exactly. Yeah, man, together we stand. Yeah, man. Remember Divided we fall, so no division. No division. Mr. Walkerton TV there. Mr. Walkerton TV, how the food? Very nice. Guys, if you happen to come to Jamaica, don't forget to come to D&G God Is Good, and you will get the best rice and peas with, this is called pineapple. Brown stew fish. Yes. With pineapple sauce. And Red Stripe beer. And Red Stripe beer. This is so nice. You're gonna see me back in Jamaica before the time. All right. Because of this. Give thanks and praise to D&G God Is Good. And Mr. Walkerton TV, I thank you very much. If it wasn't you, I wouldn't have a channel named D&G God Is Good. Yeah, man. Everybody will know me and Lifestyle of Fishing, Junior Lifestyle of Fishing. Yeah, man. So, Mr. Walkerton, thank you again. You're welcome. Bless up you, Mr. Walkerton TV. Yes, you are welcome. All right. So, yes, guys, remember, if you happen to come to Jamaica and you want to have an adventure, you can come to D&G God Is Good. We are gonna leave the number in the description down below so that you can book your adventure with this channel, and you will get, look what I'm having. This is so nice and delicious. Okay, guys? Yes, my people. Here's my sister. Hi, Lorraine. Hi, bro. How are you? I'm okay. Big up all your fans dem. Big up all of my fans dem, like One King, One Caribbean Queen, One Shane O Williams, Mr. Williams, Andre. Big up all of my TikTok friend dem weh rate me and mi rate dem. One love, people, one love, never two. People, him a buck fi call unu name, you know, mi a put him back a class, yuh hear? All right. Then too much, mi can't call him one of dem. Ambrose, the window man. If yuh know who need a window man, yeah, see mi. Dem man a mek nice window. Yes, this is rice and peas, but peas more than rice, you know? And the fish, well nice. The chef, big up the chef. Shooty, shooty. Yeah, shooty, shooty. And the big man around here. Ambrose, the big man around here, people. Are you the big man? Yes, Ambrose, big up yourself. Yeah, man. Remember Sister J, you know, people, unu go over there. Yeah. Go over the channel, man. And unu make sure, you know, people. Food nice. Make sure, mi a ask unu, please and thanks. Unu go over there, yeah, man, and like up the video and subscribe and share. Please, and just tell dem seh, yuh see nice lady up on God Is Good, you know, man. So unu haffi run over there. Yeah, man, blessing over there, man. Nice chef. If unu right now unu deh a foreign and unu want no good food, unu just link up with her, man. Yeah, man. She can do it. And nuh ask mi ask, a tell mi a tell unu, and mi know that. Big up yourself, my baby. Alright. Yeah. Yes, General Driver. Driver, go on, eat some food, yeah. Driver, don't stop at all. Yo! Like steam fish pon the sea, you know? Yeah. Big up yourself, you know. Alright. Yeah. One love, you know? So how your food tasting? Boy, mi a tell yuh, brother, mad. It mad? Nah, brother, mi a tell yuh. Everything about it a 100, brother. Hey, boss, yeah, no camera talk, we a talk now, you know, mi and yuh a talk. No, a real, this is a reason, man. A real thing mi a talk. The food a 100, brother. Coconut milk, everything good inna rice and peas. Fish well nice. Mi nah complain, brother. Go over there, so one man tell mi seh peas more rice, you know? Yeah, peas and rice, you know, we nuh call it rice and peas, you know. Okay. Peas and rice, but mi a tell yuh seh 100, brother, 150. Alright. Nothing less. Jamaica wood ting deh, yuh know? Yeah, man. Down a yard deh, yuh know? Yeah, man. And against di nice, cool, cool water. Yeah, man. Cherry Hill Falls. Yeah, man. Do it again. People, a first cookout fi DNG God Is Good, yuh know. Alongside Shoot Shoot, yuh know. Walkerton TV. Mrs. Kuzi, remember, yuh know, man. Unu go over deh. See beautiful lady. Look how she nice. Look how she sweet. Oh, God. This is my brown stew fish with rice and peas, and guess what's in my cup? Guys, you have to come to Jamaica. All who love Jamaican rum, this rum is unfiltered and it is, you know what? I can't even explain. But my fish, Clarendon Busshead. Busshead. Yeah, di Clarendon Busshead. Yeah. Clarendon Busshead rum. Clarendon Busshead. So you have to have some. You see where it is sitting down? It is sitting down right beside my food. So you have to come to DNG God Is Good if you want to have a nice plate of rice and peas and brown stew fish. Foundation fi DNG God Is Good here. Yeah, man, tell Walkerton TV is the number one TV in London. Remember, if yuh nuh waan see some pretty girl, yeah, man, yuh just go pon Walkerton TV, yeah, man. DJ, right, yuh know. Mi a go look something fi eat now, yuh know, people. Yeah, man, see chef a gwaan mumble him mouth, yeah. One ting, a one chef weh cook all di while and belly never full. A Ballin. It nuh work so fi mi. So big up di chef dem weh seh when dem cook dem cyaan eat. Big up. Alright, people, mi a go eat, mi a eat fish and bread here. Yeah, man. Mi have flour here, but nobody need no flour, yuh know, so. God bless and sanctify this food while each and every one eat it. Yeah, man, in the mighty name. Yeah, man. Yeah, man. What yuh mean? Peas and rice, bad man. People, look deh. Yeah, man, a DNG this inna here. Wait, and God bless and sanctify this food. So mi a deal wid it here, unu hear. Eat up. Yo, people, mi nuh waan grow no beard, yuh know. Dem seh if yuh eat out a pot, yuh cyaan grow no beard. Well, mi nuh waan grow no beard, 'cause beard a problem pon man face. Mi a tell yuh true. Beard a problem pon mi face. So mi a go eat inna pot and see if every beard can stop grow. Problem to mi, miss and ma'am and sir. Problem mi. Sometimes yuh gi mi some bump and I say, see, hurt mi. So, mi a eat out a pot. Although dem seh pot tek nuff wood fi cook, yuh know. Bread and fish, yuh know. Like Jesus share gi multitude of people. Bread and fish. Bread and fish, yeah. People, God know. Yeah, man, and God bless and sanctify, man. Yeah, man, mi a tell yuh, people, I feel so good. I am so glad that he woulda started mi up. And he reach mi. Thank God. Yeah, man, for doing a lifestyle of fishing. Yeah, man. Big up Junior Lifestyle of Fishing. Short man, big up yuhself. Yeah, man, it's a team with a dream. And a dream must come true in the name of Jesus Christ of Nazareth. Big up mi team, mi people. Bless up mi team. All my friends and family. Bless up all the subscribers and watchers. Bless up unuh self. Yo, Paula, Uncle Cyrus daughter, big up yuhself. Yeah, man. Anywhere yuh deh, a foreign country deh, big up yuhself, man. Yuh know who mi a talk, man. Yeah, yuh know yuhself, man. Yeah, man. My beautiful cousin, big up yuhself. Great love and respect. Thank you for what you are doing. Thank you for what you are going to do. And mi know yuh a go share up to yuh friends and family, man. Great love and respect, man. Yes, cuz. Big up yuhself. Yeah, man, Uncle Cyrus daughter. We up a, ah, man. Yeah, man. Big up yuhself. Yeah, man. It's mi people, yuh know. We have a great day, yuh know. But God, yeah, man, blessing come down, man. The rain is here, man. Yeah, man. What a blessing, what a good day, man. Yeah, man. God baptize that day, yeah, man. This day, and DNG God is good. The first day, yeah, man, we have a cookout. We have rain. It's a blessing. Yeah, man, God haffi rain, yuh know, man. God is good, yuh know, man. Rain haffi fall, yuh know, man. Bless the channel, baptize the channel, baptize all my people dem out here. Yeah, man. God is good, man. We nah watch nothing, man. Rain haffi fall, man. God haffi have him time, yuh know, people. What a blessing day, man. It's a blessed day. Yeah, people, rain a fall. Rice done. So what this fi mi pops? Come on. Deh, yeah. Bro, mi a leave him, a wet up yet, man. Mi nah wet up, mi a go weh. Let dem a tan. Dem a cyaan tek sick. Up a, oh, cover, shelter. Bah, one fish inna di pot deh, yuh know. Yeah, one fish in deh. A go shelter. And mi a go cough later. Mi a one, mi nuh want di two. Mi nuh want di two, yuh know, mi like two. Yo! Mi want di two. Mi nuh mind di number, 'cause di number is just a... It's a, it's a... Alright, what about Top Man, Top Man 3? Yes, mi people. Yeah, man, we enjoy ourselves at the river. But mi a bring something fi mi mother and go back, yuh know? Yeah, man. Mother, 9 months. Yeah, man, 9 months, man. 9 months. Real 9 months. No 7 months, yuh know. Real 9 months, yuh know. So mi haffi lef something fi mi mother. Yes, man. Yeah, man, look, puppy a come greet mi. Alright, alright. Yes, my friend. Alright. Yeah, man. Puppy, big up yuhself. Yeah, man. Alright. Alright. Yuh see, and mi mother dog him out, him love mi, through mi always here. Yuh know, what happen? Weh yuh a seh? What happen? Weh yuh a gwaan wid? Eh? Weh yuh a seh? Yes. Fatty! Love mi, man. Love mi. Yes, mi puppy, yeah. Yes, mi people, yuh know. Deh right now. I go back a river with mi friend dem. Yuh hear mi now? Respect and thanks to each and every one. Yeah, man. Who watch this video, who subscribe, who share, who like it. All who nuh like it too. Thank unu very much. God bless unu all. Respect. Until then. Him dead. And when di alligator and crop him up, mi seh mi beg him nuh fi go back in deh. Yeah. And when him hold mi next bredda, mi seh, "Massa, run fi yuh life, nuh dive again." Yeah. Weh, can't stop him. 'Cause while we a watch di video, yuh know, common sense already tell we seh, because di video have a end, di alligator neva get dem, or di crocodile neva get dem. No, but mi tell yuh, as what yuh seh now, yeah, when yuh have dat spirit and have dat blessing, everything before yuh, yuh will see it before it harm yuh. Yeah. Like, it's when mi a dive, mi dive and look fi dem. So, hey, no matter how dem catch up, mi have to see one part a dem. Yeah. Yeah. One day mi see one and dem just seh, "Oh, yuh see him?" Mi seh, "Because mi a look fi him." Yeah. So mi always, when mi see him, mi a look fi him. And mi a tell yuh, and mi nuh even know seh him so huge. 'Cause when mi look, a just one a him foot hang down through di bush, yuh know. Hang down, yuh know. And when mi seh, "DNG." And when mi really go round and look, yuh know, and see man stand on mi, a seh, "Watch yah so." Yes. A seh him big. So yuh adrenaline nuh, like, bust out yuh body when yuh see him? We always, one video when mi a watch, yuh know, mi hear DNG a shout and a bawl, "Short man! Short man!" But short man, mi nuh like di part deh. Mi always tell when di man seh, "Come look yah," mi seh, "Let him stay, a fish we a look." We nuh come bout dem. Yeah. Fish. So when dem a seh, "Come," mi seh, "Nuh have di time, man." If him inna right now yuh position now, yuh better look. But if him over there, let him stay. Yeah, because when we sit down and we listen di story of Yellow, di man weh name Yellow. And when him get one eye. Yeah. It's not really a normal story with Yellow. Him dive in deh all di while and di alligator attack him all di while. And him still a go deh. And him still keep going. No, Yellow still a dive. And him still a dive up to this day. Yeah, with him one eye. A nuh one eye him have, yuh know. But through him flesh come down and nah go up. Yeah. Him eyelid puncture. But every time we a watch a video and see dem a go diving, especially him weh love solo business. We worry about him. Love go solo. We worry about him inna di solo diving. More, yeah. We can't seh we like it or we nuh like it. But him name DNG God is good. Because yuh see, even when him a do di channel, we did choose another name. And when we choose di name, we did notice seh we find another name like it. But then we haffi find a name weh nobody else nuh have. And then him seh, "DNG God is good." Yeah. And a so we put it out deh. Mi remember when him put one video out deh, when we look all one comment, DN, when name Junior go comment seh, "If a praying channel yuh have, my youth. If a praying channel." Because inna dat video deh, him pray more than anything else. About half of di video. Yeah, man. Inna dat video deh. True, true. Yeah? Yeah, man. Di first video. And him comment seh if a praying channel di man a have. And him nah realize seh, well then, look. It's not all about what yuh think. Yuh have to think about others and who a watch and who can fall in that category at times. Yeah. Who need it at times, so. Yeah. Yuh can't just keep on do one thing. Yeah. Yuh understand? So, at di end of di day, we, if it's di same one. Yeah, same one. It's di same one. A Nursey, yuh see? Yeah. A Nursey. Yeah. Yeah, man. A lot of story over dis GoPro, yeah. Yeah. Yeah, man. Mister Walker can tell all di story. Yeah. Yeah, man. God is good. All di time. All di time. God is good. We pray. And we deliver. God deliver always. God deliver. Always. Amen. Yeah. Always. Mi get a whole heap, man. Lots of people right now. Yes, people. Yeah, man. Time has far spent. And now behind camera, still we enjoy ourselves. I know when they're going home, ask God mercy upon each and every one. From di car to di house, from di house to di plane. God mercy upon each and every one. Yeah, man. God bless you. Thank you. Yeah, all right. That's it. Right now. Unu see wah a gwaan? Down yah so call Rainy Hole. Mister Walkerton TV. Rainy Hole. Yes. Yuh see rain a go fall now? A breeze and nice air start mek up. Yeah? Yes. Rainy Hole. Yes, hole that in rat hole, puss hole. Whole. Mister Walkerton, weh yuh seh? Yuh nah come pon dis? Weh, yuh nah walk pon no wood? Yuh alright, Mister Walkerton? Yuh nah walk pon no wood? Yeah, look, di people. Mister Walkerton fraid fi come cross it. Him just run a walk, him rainy hole. Look at dis. People, a mi a tell yuh seh when rain start fall, yuh ears cyaan eat grass round yah so. It's very, very, very loud. Yeah. Dis yuh call rainy hole. Look, di bwoy dem go pon yah so and jump off inna it. Yeah. It's not a water fi yuh joke it right round here. It's very dangerous.